ivyo kuba ukundana na Alvera ubivuga kwiki kugira ngo ico kibazo tugisimbuke? Yego turakundana turafashanya tubibanye mu mwanya munini kwako nime fall in love not tende yeah and I'm ready I go marry you yeah ndi ready jewe ndi ready oh Yego turakundana gubutundi dustowara dukomye nubonera mbari yeye ubu nanje ndacolinga nayo Wagwan my brother. Oh yes, 1, 2 everybody, and my name is Radio, or this is Loy TV in the place. You know what it is. Yes, and Mr. Radio, I'm back again. Nagoterero, hamda kugira vyinshi muri entertainment, hamda kuzanira aba hitmaker kuri micro ya Loy TV. Already easy gentlemen, call a like na comment kugira ngo uzurabona professional interview, uzurahabwa update news. Ndakuseneze ko kuri kamera uri kumwe na Passini watuma ama image amajwi ujumva imeze fresh sana. Yes, uno musi rero ndi kumwe no mu hitmaker yakoze vyinshi. Numuririmbyi akaba umuproducer yakoze indirimbo nyinshi zagiye zikundwa harimo n'indirimbo ya D1 na B Face on the Flow imuhira harimo n'ama hit menshi ya Bado n'abandi baririmbyi bagiye batandukanye ba Alvera Muhimbare ubwiwe nawe nyine afite ama hit indirimbo ziwe yagiye akora ku ruhande. Wagwan Chizo boy. Vipi sasa musaza? Wagwan By the way, uraberewe sana my brother. Thank you. Nimbo wana ribyo nyine thank you man. Ariko umuririmbyi nyene everyday amaberewe kuvuga kuberewe ibintu bitwa bya atari ariko umunsi wagenze gute my brother? Yeah, umunsi wagenze neza. So nta kintu nakoze. Today nta kintu wakoze? No. Ngana ni umunsi wo kurelaxinga nyene peut-être. Ariko si muri weekend why not no mustakoze atari muri weekend my brother? Arigendo ha mu misi muri weekend gusumba no mu misi sanzwe yakazi gasanga narushe muri weekend mbere wanashaka gusumba so twebwe urabizi ukuntu bimeze programme y'akazi iragoye kabisa. Iyo umunsi wagenze neza kuri Chizo boy uba wagenze gute aba yakoze iki kugira ngo avuga ati umunsi wagenze fresh kuri Chizo boy? Umunsi wagenze neza cyambere na mbere nuko mba nakoze indirimbo mba nakoze igikorwa peut-être nkagiheza canke nkumva ndakigejeje ahantu numva ndyohewe indirimbo imwe beat canke indi bintu kabisa. Yes, bakozi ba Loy TV ni Chizo boy twaherukana mu mwaka uheze. By the way mvuze mu mwaka uheze ucebaza ngo ni kure cyane oya si kure cyane urabizi uturi mu kwa gatatu. By the way urumva yuko tuba duherukana nko mu kwicumi na kabiri mu kwicumi na rimwe. By the way yes, ni Chizo boy rero novuga neza yuko rero ariko arakora fresh by the way no miss. Ariko reka mbaenda kwakire kwanza nk'umuririmbyi mwa kano kanya. Let's go Chizo boy. Let's go. Ariko urandenganije. Let's go. Abikora byose. Abikora byose araririmba akaba mu producer no kuvuga ariko kumenga warivye impano y'undi muntu my brother. Nta mpano nibyo ubwo byose nuko ari umuziki. Ariko hariho abantu bavuga yuko umuntu akwiye kugira talent imwe. Mwe muba mufite talent nyinshi kumenga mwarivye impano yo muntu. No, ahubwo urazigira ha mugacagura wowe kwera ko hariga nige usanga kera narinze gucapa. Kera narinze gucapa urumva niyo yari yongere gusa na Jeshuazi narahisemwe yo numva nyene no kurikirana nkahana gace gusumba ibindi. Bega kwa bajya bavuga yuko umuntu akwiye kugira impano imwe. Chizo boy bivuga kwiki? Bijya novuga sibyo. Ego hariho bimwe bitajana n'ibindi ariko urashobora kugira impano nyinshi mugabo hakaba imwe kibanza kinini cyane mu buzima bw'iwawe komusa ikanatera imbere no ku rugero utaruzi kwera ko wayihaye umwanya ibyo bintu wabihaye umwanya wavyize wabigize n'umwuga mugabo muri background ugasanga urashoboye n'ibindi mugabo sibyo bigutunze par exemple. Uno munsi Chizo bavuze umuririmbyi urashobora kwitaba, bavuze umuproducer akomeye urashobora kwitaba. Mwizo mpano zibiri ni kiye kintu Chizo akunda cyane gusumba ibindi? Ndavuga apari yo kuba umuproducer no kuririmba, ni yihe talent Chizo yisangamo cyane gusumba yindi?
je sinobesha nkunda kuririmba cyane gusumbya guhinyanyura ni nabyo natanguye kuririmba nibyo natanguye ariko production yaraje nyene irapopinga nyene muri jewe numva nyene ndabikunze bo actually haro nigihe nk'ico je nacize nka production nagiye kuyiga sero nuko mbona menga byo hava binyorohereza kugira ngo ndirimbe mugalo fetike nabikoze acendo nk'abandi bantu benshi baca bantwara umwanya seko musanye nubona ntaririmba cyane kabisa. Kuri YouTube channel yiwe hariko indirimbo yitwa Ready imaze ukwezi kumwe, by the way. Hari n'indirimbo yitwa Turi mu nyishu imaze amezi 8. Let's go, kwanza tugende kuri Ready. Let's go. Let's go, brother. Kwako nime fall in love mini love na tende yeah and I'm already ready I go marry you yeah ndi ready jewe ndi ready oh Uri ready yo? Yes. Urumva yuko ari ngoma yiwanje abayikoze. Yes, n'indimbo yitwa Ready iri kuri YouTube channel ya Chizo Boy. Nimba utarayiraba genda kuri YouTube channel yiwe uyirabe. Imaze ukwezi kumwe, by the way, irafise na videos. Urumva yuko abwira ati ndi ready. Nimba ufise umwana ushaka kuba ready. Araba ready. Wagora my brother, Ready ni indirimbo isiguye kuri Chizo Boy, bro. Ready ni indirimbo yo yaje nyene ndi muri studio Canke washaka kumana ba Ready nyene? No, ariko biravuga ukuntu byanje abaririmbyi iyo message cyenda yifitinga neza kwera rega nanje ndi ready urumva naje nani tubyumva uri ready ku mwana naje no ba ready nundi yo ba ready nuriya yo ba ready so byaranje muhama ndiyumvira iryo jambo ready no nubaye ready ku mwana gute nushumuta mu nzu kabisa mushya mu mago mbega Chiza rafise mukunzi bo andoga nanje sinogera ngana narakundwa canke nkunde ndavuga right now kuko ukabesha ndazigana azokibona Chizo Boy mu kano kanya arafise umukunzi iyo ni private je navyita nka private ko ngo nubwo ndamufise sikinandazwa sinomushira kuri televiziyo ibyo hasi badaye ariko impamvu ngo abasani mutemera ko musaba sheri ngo mufise benshi kuvuga ati ninemera ujya cavyomba mugacavuga ngo ni private bo si ico je novuga kubwanje si ico mugabo hari ikintu wana je kubwanje n'umugore wanje nivyashika ntazo bari muri entertainment sinzomuzana ku makamera ngo ye ngo urabona ngo narongoye kubera ko ntazo bari kidandazwa habwo iyo ari kidandazwa rero yaba ari nk'umuntu ari muri media cyane ucumugurisha ucumugira ikintu kiri seri kuburyo n'umwana we wanje kugira uzomubona nasinye nka contract n'abandi badandaza amapampere for example niyo business niyo twaba turi muri business rero mugabo kumwerekana nyine yaza yuko atari ibintu biri very professional gusuma kabisa. Yes, bakozi ba TV murabizi neza yuko rero twe turabanyarusaku tuzana amakuru tukayabahereza. Hari imwe mu nkuru cyangwa se hari imwe bigenda bivugwa kuri Chizo Boy bara turi kumwe mu kano kanya bivugwa neza yuko ariko nagiye ku ruhande rw'iwanje sinzi ko ari byo niyo mpamvu ngirenda imubaze turi kumwe kugira ngo aduhe umuco. Bivugwa neza ko ashobora kuba ari mu rukundo n'umuririmbyikazi Alvera Muhimbare asanzwe aririmba indirimbo mpimbazamana. Unagiye kuri profile ya Chizo urabona ko umwigeme Alvera Muhimbare. Chizo Alvera asobanuka kuri wewe none Chizo bibazo cyo kibazo mugoma nzochishure gute ndagiformire gute canke nkoresha igishinwa igira ngo riko urabona mwamana kenshi kuko ugiye kuraba Alvera Muhimbare n'umuntu abari kumwe kenshi na Chizo indirimbo hafi ya zose ziwe zikogwa n'uwo muhinyanyuzi Chizo Boy. Ivyo bisobanuye iki ku migenderanire yanyu hagati brother? Vraiment kuntu numva no bisigura muri make ngaho bugombye kunkubita nyene reka nawe hari gihe usanga unabizi nyene none izo nyishu ufise ni hotsi hano kazihereza abakunzi ndashaka wowe rero vyivugire ubishura abafana bawe n'abafana ba Alvera uno musi nakini cinema ahubwo no musi no muririmbyikazi ndashaka utubwire imigenderanire yawe hagati na Alvera nkuko abantu bayiyumvira kuko benshi baravuga yuko mushobora kuba muri mu rukundo wewe na Alvera Muhimbare bivanye nuko no kuri profile yawe mu kano kanya agaragara cyane kuri profile yawe ya WhatsApp ifoto iriko nimba ufise nimero ya Chizo mu kano kanya nyene genda urauza gusanga ko umwigeme
Alvera Muhimbare urumva neza yuko rero bimwe mu bivugwa kuri Kizo Boy na Alvera Muhimbare bivanye nuko bamwe bamubona no kuri profile yiwe nimba uri kurankurikirana mu kano kanya nimba ufite nomero ya Kizo ocugenda kuri profile yiwe urabe hari ifoto y'umwigeme Alvera Muhimbare na Kizo nyene bisa nkaho yari karamukorera indirimbo kuko Alvera Muhimbare yari kuri mic Kizo nawe ari ku mashini aho bigaragara neza yuko rero bari muri studio ijya foto iri kuri profile isobanura iki brother bo ico kibazo na sinzi ukuntu mari nje no kicura mbere kwijya foto kwanza iri kuri profile okay let's go ifoto ikintu cyambere sigura nuko Alvera n'umuntu tuzinanye umwanya munini kandi dukorana akazi ijya foto nibaza kugeza ngaha nici sigura nubundi twari ko turakora akazi ntitwari mu bindi bintu twari ko turakora akazi kwijya foto ndibaza umetosheka ariko ikindi kibazo nabigeme benshi mukorana akazi why not ubo butabashirako ucushirako Alvera Muhimbare mbega Alvera Muhimbare niwe mukorana akazi wenyene akazi nyine turagakorana mugabo kuna somehow ari perfect for me kandi hakaba hari n'impamvu ndayisha uko yako ni umwe mu mpano natoye akiri muto ataye ide muzikara afise amushiramwe ide yo kuririmba hamara aririmba hama n'abakunzi abantu bo mu Burundi abantu bo hanze barakira indirimbo ziyo so I'm very proud of her birangiye kuba yarateye imbere canka atera imbere niyo mpamvu ushobora kubona meme no kuri Instagram ze kureba hari ama page menshi nibaza kuri Instagram urashobora kubona narapininze Rinoji uko Rinoji namukoreye indirimbo imwe nakoze mixage na mastering imwe acara ibintu biragenda neza ndakora indirimbo za Alvera zose bica biragenda neza na bado abantu bashobora kubona bapininze kuri Instagram yiwanje so it's all about job ni mu bijanye n'akazi ngaho wonye ariko Alvera Muhimbare aragenda agaruka cyane kuri wewe kubera ko numwe mu bantu aravuga yuko mukorana project nyinshi gusumba n'abandi unovuga ko ufasha cyane gusumbya abandi umwitaho cyane gusumbya abandi mbega impano ya Alvera nka Kizo Boy isobanuye iki kuri Kizo Alvera no shaka kuvuga ko ari impano igihugu cyahawe is a gift from heaven niko no kivuga kubera ko n'umuntu ari unique n'umuntu afise ukuntu yandika vyiwiwe Alvera ariyandikira ibice 100%. Donc umuntu yumva umuziki n'umuntu numva nyene yoga kwiye kugera kuri n'abantu bogakwiye kwitega n'ibindi byinshi bisumbije kuvyo amaze gukora so niko je novuga yafise imana ikwiye se umuntu nshizemwo beat arondeza se umuntu ari umuntu nyene ni artist arabikwiye kabisa yes ikibazo cyanyuma tuve kuri Alvera ivyo kuba ukundana na Alvera ubivuga kwiki kugira ngo ico kibazo tugisimbuke urabeshe ariko niko bivugwa kuba bavuga ko ukundana na Alvera bivanye no kumwanya muri kumwe kugira tuve ku vya Alvera ico naco ikivuga kwiki yego turakundana okay sawa reka nzigure none ukuntu turakundana kubera ko turafashanya turakorana n'akazi kandi tubibanyemwo umwanya munini muze mu bufatanye yagujya muca mu bufatanye turakundana turafashanya tubibanyemwo umwanya munini nk'aba partners nk'abantu bafise iyo bavuye kandi bafise niyo bashaka kugera ibyo bindi byo nta mpe turabona nambaye ibyo bindi reje nabyo nzi yes bakozi wa TV ndibaza wavyumvise avuze ati ego turakundana ati tubimaranyemo igihe kinini ndibaza wavyumvise ni Kizo Boy mugabo zuko navuze bien sûr turakundana wemeye ko mukundana nawe yovyemera ko mukundana mugabo insiguro y'urukundo rw'iwacu kunyene dukundana n'ingene n'imyaka bimaze bifite yindi plan mu majambo make nubwo ugomba bidevelope ariko nuko bimeze kandi exclusively ndayivuge nga kabisa yes ni Kizo Boy urumva neza yuko abyishuye neza kuvya Alvera Muhimbare ibivugwa ku migenderanire yiwe no muri mdikazi Alvera Muhimbare mwamenye benshi akina amasinema ariko no munsi navuga neza yuko atari karagaragara cyane muri sinema ahubwo no munsi ari karagaragara cyane mu ndirimo mpimbaza amana ayifashijwemo na Kizo Boy mu kumukorera azimwe mu ndirimo magiye mukunda muri benshi cyane Kizo Boy
turi mu ntango z'umwaka musaza Yes. tugiye twinjire muri sama CB Music ikunze gusohora abaririmbyi benshi bavuze ati Rino G twaramukoreye hit iraba trend Yeah. Bado ba Alvera Muhimbare na ba Bface on the floor ba D1 CB Music turi mu ntango z'umwaka muri ko muritegura gute kugira ngo uno mwaka CB Music izoba inzu ihinyanyura umuziki ku rwego novuga neza yuko mpuzamakungu kugira ngo CB Music izotume umuziki w'u Burundi ugera hanze y'igihugu. Yeah. Bon, CB Music, uvuze CB Music deja ni jewe. Kabisa. Ndashobora kukwishura ico cyose. Je novuga nti turi ready. Nkuko nabiririmbye no mu bundi buzima, no mu bundi buzima busanzwe nibaza yuko CB Music mbese n'abayikomoka ko bose turi ready kandi gisagara murabona ko tuko turacataka neza tuko dukora ubuzi bwinshi indirimbo nyinshi so nta bintu byinshi navuga ariko ibikorwa ni byinshi by'abaririmbyi batandukanye kandi nka bose bo mu gihugu cyangwa se no hanze rero vraiment nkuko twagiye dukora arana tugeze mu kwa gatatu hari ibyo tumaze gukora ubu turafise indirimbo ya Mukombozi na Bado imaze imisi indwi iri hanze kandi nayo n'abantu bayakiriye neza haro n'izindi ndirimbo nyinshi so mawe yapo reka turindire turabe kungene asiririmvye azoza bagenda bazisohora then muzamubona feedback n'inguvu z'ibikorwa by'iwacu yesi numwe mu ba producer novuga neza yuko ku ruhande rw'iwanje no kwemeza ko akunze gufasha bamwe mu baririmbyi bagiye batandukanye hari na benshi mutaramenya ariko nibaze neza yuko azokomeza gushiramo ingufu kugira ngo muamenye hariho ba Mr Love hariho abandi baririmbyi bari mu nzu ya CB Music agenda afata ukuboko kugira ngo bizokunde mu bamenye nkuko mwamenye Rino G uno munsi nkuko mwamenye Bado navuga neza ko Bado yamenyekanye aciye mu kuboko kuno mu producer turi kumwe ngaha Akizo Boy ndanakubwiye ati big up sana my brother ukomeze gufasha nabandi bayimye bagiye batandukanye mbega izina Bado iyo uravye aho rigeze uno munsi umuziki w'u Burundi nk'umuntu wamufashe ukuboko kugira agera hageze uno munsi babisigaye kuri my brother. Yeah, I'm very proud ni ibintu binjoyera ni ibintu natanguye ntabona neza iyo ukungene bizogenda birakurikirana mugabo nka believing yuko one day nzobona umusani wiwanje je nafashije akiri atakintu kimwe aragirane ariko arurira ama stage aronka ama views menshi ibintu byinshi nyene biza kuriwe so umusanire nka Bado nk'umuntu natangiye gukora kuri kariyere yiwe akiri agifise ibiharuro bitonye yari karateye imbere nka kujya kora amakora bogira ibiki ndaryoherwa na cyane ko ari umuntu kuva tangu turipo kutana sicyuke nimbaruko bavuga turacyari kumwe turacyakorana n'ibindi ma project menshi ari outside mu by'umuziki hamwe n'ibindi dukorana yo ni mu brother rero n'ubundi arashamushigikiye turacyahasolinga turacyakora kabisa yeah. N'umunyakayanza kuva mu Kayanza iwabo wa Bface on the floor iwabo wa D1 ariko harahantu novuga neza yuko mwaducanze gatoya indirimbo yaje yitwa Imuhira indirimbo ya D1 na Bface indirimbo ikikogwa na Akizo Boy w'imuhira ariko ugiye kumviriza indirimbo ukumva irimo urukundo iyo ndirimbo kumenga irimo utuntu mani je nk'icyumu nkibona title Imuhira nkabona ko ari uzoyiko tuzarwaye je numva ko ari indirimbo yo guhimiriza like abanyakayanza baje Imuhira iwabo mu Kayanza baje gukora imigambi by the way ariko uyumvirije Imuhira ukumana indirimbo y'urukundo ariko indirimbo ikaba yakozwe n'umu producer w'imuhira ibyo bintu bisobanuye iki brother je nibaza yuko ico kintu umuntu yagitagetinze cyane kubera ijya ndirimbo sinzi kera ukuntu D1 yayita kubera ijya ndirimbo ya project imaze imyaka myinshi hariho titre D1 yayita mugani hari yitwa Muhira mbevuga ayuma Bface niwe yagize yazanye iyo subject yuko ndimo twayita Imuhira sino uko ndabizi D1 tukifiswa n'ubwa mbere Bface atarindizamwe amajwi iyo ndimo ntiyari yitwa Imuhira rero niyaza yuko peut-être Bface yararavye nawe nyene nkuko uri kurabivuga ati ndirimbo jewe ndo w'imuhira ati umuproducteur no w'imuhira umuririmbyi nawe ne no w'imuhira tereka tubishira imuhira ko nubundi iryo jambo ryarimo mugabo encore irijya jambo
kamba imuhira bijya byose babyongeyemo mu nyuma urumva ko bari Bface yari yacize ko cyane kano bivuga kabisa. Ariko by the way ku ruhande rw'iwanje ebana asalute sana my brother, ni project yaziremereye cyane, ni indirimbo ya trending cyane, ni indirimbo novuga neza yuko wakoze fresh sana my brother. Thank you man. Ni indirimbo nyene yimuhira. Ni muhira. Ni abana biwawe. Yakoze abimuhira. Indirimbo ikibu yimuhira. Oya, indirimbo yakoze abimuhira. Cyayitwa imuhira. Muga indirimbo irimo urukundo rwa hatari musaza. Bface on the floor. Bface yarayikinze sana, yarayikinze sana. Aya Bface ibintu byinshi abantu batazi. Bface burya arazi kurapa mugabo amapa yaba ari ibintu no mutera mwenye nakavyumva neza. Hijya style ziwe kuririmba arabishoboye cyane, arabishobora kandi ukumva yuko byagenze neza. Naye imuhira mina wana waste time kubiri I cannot listen to the habiri ngini nabwigira kabiri icomba ko uwo muntu kamema afise ngaha. Nabarimvye wabonye gute Bface na D1 muri studio muri recording? Harabarimvye ndavuga neza yuko bavuga ko bagorana muri studio, usanga muri studio gira ngo recording vocal abari ebana abari guhatiriza byatari. D1 ni murimvye ameze gute muri studio? Abafana biwe ko barivuza kino kiganiro babona indirimbo zisoka, mbega D1 no muririmvye ameze gute muri studio? D1 n'umuririmbyi yoroshe cyane muri studio. Gusa arakunda ni umuntu ashobora guharira nko ku kantu gatonye nka kamelody nyene akavuga ati kakagiruka ariko n'umuririmbyi mwiza encore you know that no mu producteur nawe naraze guhinyanyura utuntu nyene hari ukuntu rero bica ntibigorana cyane creating ama melody. D1 n'umuntu ashoboye, n'umuntu yiyandikira neza, n'umuntu ashobora kukubwira ati vuza akakantu atigira akakantu, n'umuntu ashobora kuvuga nti ariko nubwo iyi kiki imeze uko urashobora kuri placinga gahashiriye nini ni wa muntu atanga amaidesi. Umuntu agorana cyane muri studio encore arazi na music production, so umuntu agorana gusa murashobora guharira ku kantu mukakamara ko nk'iminota 30 canke ni munahuze nk'akantu nyene abayumba ashaka canke ni munahuze. Niko je no muvuga kuva kera kandi je tumara imyaka myinshi arakunda utuntu nyene kuntaba yakiyumvira avuge nti mugabo umuhaye idea n'umuntu ari fresh sana, n'umuntu kandi ari peace, n'umuntu kandi w'incabwenge gose kabisa. Bface nawe muri byameze gute my brother muri studio? Bface uko je namubonye mu recording tumaze kugerana, Bface muri ko mura recordinga dufate nk'ubudiwa nari kara recording, Bface arike ace yicarira nko mu ikoma hariya nkano quelque part muri coin abari karandika muri telefone yiwe yandi kudustari muri make ico nabonye cyo namwize ko Bface ntazi kuri recordinga akantu kaga ngo la nk'akantu gatonye no arandika akantu kakabesi kose gakwiye akacaza gutamwa atuma azaka recordinga beat kaca yisokera kigira nko modoka then akacaza nyene ari kugira numva kafise experience kandi. Yes kabisa. Bakuzi wa TV ndibaza uravyumva amaze gukora indirimbo abarivye benshi by the way. Imbere ko turangiza ikiganiro industry y'umuziki nk'umuhinyanyuzi nk'umuririmbyi mwakano kanya Chizo Boy ayibona gute? Je vraiment ndabishima. Umbajije ikibazo ciza amapa iyo ndiko ndabireba hariho n'abantu biwanje mpera muri industry yiwanje ko nanje ndafise industry ndafise aba producteur nafashije nkabona ati hawo biko bigenda gute kuri no mwanya nta mu producteur numwe novuga nagerageje gufasha gitoyi nari nshoboye uba adafise haba adafise naga studio agize donc urumva ko industry yamwakiriye kandi aratera imbere. Romba abaririmbye mu bo twakorana hari aba twakorana bagenda n'amaguru bamwe imiduga yatangiye kuboneka ama silver award benshi urabona barayatoye. So industry irikira growing cyane ikirakura cyane nubwo hatabuze izindi mbogamizi ariko mu majama Kenya industry irikiraza izamwe utuntu tudufaranga izamo amafaranga buke n'ayandi ma opportunity kubaririmbyi n'abahinyanyuzi n'abandi bose bari muri nibaza uramaze kubona n'aba promoter benshi baguma burera indege aba MC abantu benshi ariko baratera imbere ukabona ati iki ni kintu kitari bwabe ku Burundi
eko nabivuga re muri rusangi industry ikirakura ariko ntibiragera kuri rwa rwego nyene razi nta nuzofashimye ariko omwe biriko biraza yeah kabisa. Ikibazo ca nyuma ni Kizo Boy novuga neza yuko ku ruhande rw'iwanje urumwe mu bantu ukunze gufata ukuboko abantu bakiri bato, abantu ataba barishikana mu gihe benshi bakunze gufasha abamaze kugaragarira amaso y'abantu. Ndavuga umwe mu bahinyanyuzi wafashije Diamant wamufashije. Je ndibuka neza yuko yigeze kuntera story ambwira ukungene yigeze kurondera producer aho akamuca amazi byatari, ariko akavuga neza yuko ashitsi wawe yashimye cyane ukuntu wamwakiriye atana kimwazi. Mbega kubera iki Kizo Boy akunze gufasha abantu bakiri bato, bigenda gutogira ngo wizere ko umuntu ushobora kumukura hasi ukamushikana hejuru mu gihe benshi bibagora cyane? Ndavuga ni wa mugani wanye n'icubahiro umukuru w'igihugu avuga ngo imbona kazoza. Umuntu arashobora kuza kwera ko jewe nize umuziki, je sinize umuziki nkiri umwana. Oya nawize nyene niga nko mu 8 umva nari mfise imyaka nari nkuze Kamenge. Jewe narabirebye hama umuziki ndawutora ndawukurikirana ndawiga hama birakunda byose ama etape nagiye ncamwo. Buryo ubu hazogera nk'igihe je mfashe umuntu nkamubwira ati wowe uzorongora guca uzogora imodoka ukuzogeze kuri etape iyi ati iki nacyo uzogikora ukunuku timya kwigezemwo uzoshwana n'abantu muri industry byose ubu ndabizi. So umuntu biroroshe je kuko umuproducteur nka Diamant nshobora kumutora uburundi bwose mu ndwi imwe canke indwi zibiri canke ukwezi dufate amezi 3 uburundi industry kabiramuzi. Ubwo buroro ndazi nawe uwo bwishirirako kabisa. Turangize kuri ready n'indirimbo by the way kuri rwanje yaryoheye. Let's go kugira turangize kiganiro my brother. Yeah. Ready? Cameraman uri ready? You are ready now. Let's go. Gubutundi dusto waradukomye nubonera mbari ubu nanje ndacolinga onayo. Wow, my brother. Yes, bakuzi ba TV reka ndagushimire sana ugakurikira kino kiganiro. Remember subscribe kugira ngo uzabona professional interview. Genda kuri YouTube channel wandike Kizo Boy urawe ndirimbo shasha yitwa Ready imaze kwezi kumwe iri kumwe na video ukore subscribe ucuja kuri YouTube wandike Loy TV ukore subscribe. Kizo akajambo kanyuma ku bafana ba brother. Yeah je vraiment chambere thank you sana Loy TV ndagushimira cyane radio kandi akamwanteye nundi munsi nzoga kurikiza hama vraiment abasanzwe badushigikire nta hare turagera nta birebire turashikira marahashitse ariko buke nibaguma bashiramo ingufu bizogena neza. Wagwan agise bakoze ba Loy TV it's your boy radio we love you so much ndabakunda cyane dusubire ubutaka ariko wibuke subscribe. Wagwan let's go.